Hermano, abo den gobierno y bo partner di coalicion ta hiba bo corte. Kiko esaki ke men? Wak, e esey ta suppose ke men ke gobierno ki mester a bay cas dia bieu. Esey ta realmente loke e ke men. Desafortunadamente di Minister Arends mi ta kere el a drenta politica cu bon intencion, pero ta blunder tras di blunder tras di blunder tras di blunder nos ta wak. Riba Parkietenbos, RWZI, awo esaki, Aruparking. Dus realmente, ya, mi ta kere e ta un fin di, of, Ya, e ta un indikashon por ta di e situashon entre e dos partnersnan di koalishon, e deskonfiansa ku tin entre nan i pakiko nan ta sigui wanta mi no sa, pasobra pa bienestar di pueblo sigur e no ta. Awo, Miguel, mi a wak riba bo pagina ayera of antayera, bo a saka un potret di historia di e señora Marisol Lopez Tromp ku bo sinta ta bebe un koffie of un te of ta un frappuccino na Starbucks banda di Refresh algun hende na refresh na mente. Anto bo a skibi ku politica lo tabata diferente awe si Ursel a join e reunion. E tempo bo a invita Ursel y e no a bin? Pero el a contesta bo ke no ta bin of el a. El a manda un contesta hopi straño. Dus basicamente fe e anochi di eleccion mi a anuncia, mi ta acorda cua medio ta ta entrevistando mi, mi a haci e yamada pa e e tres partidonan independiente pa nos sinta cu otro prome cu bay papia cu cualke un dje dos grandinan. Caminda yela papia cu ne caba. Si. Pero esei nos no ta ta sa, ma anyway, e señor Lopez Tromp mesora a comprende e e importancia y e oportunidad di e invitacion y el a confirma cu e ta interesa pa nos sinta y nos a invita señor Arends, su suegra a muri e tempo ya, dus mi ta kere inicialmente nos a ta papiando cu Geoffrey, pero despues nos a manda e WhatsApp pa Ursel tambe y el a manda un contesta masha straño, el a manda un contesta mientras nos ta sintando cu e. Bon tardi, tin un liña di komunikashon pa partido Raiz i te ku awor bos no ta komunikando ku Raiz. Dus, sa ami ku Marisol a bira wak konta kiko ku kita. Ta kiko e ku kita. E ta ke bo mand'é un aangetekend brief. Segun mi tin un problema pasobra poko di tambe nan mand'é un whatsapp bisa hermano tin un problema kinan ku avion di karga ke kone i ora mi a kuestion'é kinan El a manda bisa, Niun hende no manda mi nada. E ora mi a kohe WhatsApp ke hende a manda e p'e, mi di ku esaki a manda pa bo. Mi tin e E di, No, pero esaki ta WhatsApp. No, i Ah, no, e ora ta konto. I mi ta kòrda ku nan a nenga ku nan a haña invitashon, algun hende manda mi kos i mi a hon saka potrèt dje WhatsApp mand'el. Dus ta tin un invitashon pa señor Arends. Mi ta ke un aangetekend brief. Mi no sa kiko e tabata kier, pero ban pone esaki, e realidat ta i e no ta duel mi mas, pero i hopi hende a duel nan despues, nos ta tin un chèns pa forma un bloke entre tres partidonan independiente. Sinku asiento e ta. Sinku asiento i un gobièrnu no por wòrdu formá sin e sinku asientonan. Dus e ora bo tin un chèns pa realmente ekstraí di polítika tradishonal i e partido bieunan e kambionan den nos sistema demokrátiko, den nos sistema ekonómiko ku nos mester pa kambia e destino i trese komunidat finansiero pa kada un arubiano. Desafortunadamente Raiz a of e mayoria di Raiz, pasobra otro miembronan di Raiz a bisa mi, ey, nos ta ta tin parti di e partido ku si kier a sinta ku Akshon 21 i mas, por ta no e mayoria, pero nan a bisa mi no, nos tur no ta ta di akuerdo pa hasi esei. Nan kier a kore bai drenta gobièrnu, mi ta komprende ku asina nan lo a haña dos ministro luga di luga di uno i mep a logra sinta ku seis ministro luga di kuatro. Pero al final loke nos ta wak di e trayecto di cooperacion entre Raiz cu mep ta cu na cada punto mep ta bezig ta nek nan. Nos no nan a kere cu despues di e cuenta di Eagle LNG, awor si mep ta bay ta bay respeta nos. Y awor aki nos ta wak un situacion cu cada oportunidad Pero cu ta manda, den existi. stoel e ta bisa ta pull the plug. No, pero ban bisa e cada oportunidad cu mep haya nan ta bezig ta humiya nan. Dus, mi ta kere mep lo tumba gobierno prome ku Raiz tumba gobierno, pa bisa berdad si esei sosode. Raiz no ta un opcion mas ku ta un partido ku abo ta mira pa traha kuné mas. Wak, ami no ta, no ta decisionnan ku ami ta tuma unilateralmente, pero e realidad ta ku mi no ta wak, Raiz lo sigui e kaminda di Ricardo Cruz di red. Awor aki si ta tin elekshon, si nan yega 1500 voto ta hopi. Dus e probabilidat ku nan lo bolbe parlamento no ta hopi grandi. Ke men si Geoffrey sali for Raiz, bo ta mira Geoffrey tin mas chèns ku si e sigui riba lista di Raiz. Absolutamente. Di di e data e ta e úniko kandidato di Raiz awor aki ku tin un posibilidat di krese den voto. I un dje otronan ta bai krese den voto pasobra e pueblo ta kastigá bo. Dus bo a Ricardo Cruz su votonan a kai ku dos tersera parte. I mi ta kere esei ta loke Ursel i algun dje otro kandidatonan di Raiz lo enfrentá próksimo elekshon.